kakapsat karkalpas lang anangan ko ni tarak nun mi mantikin nan may nya kadwak niya may best friend may kumpare ya. Dagiti ang pinaka-follow ag-follow kay mo tayo na yan awanti sa baling agsisinuporta no di tayo nga Ilocano tapno alisto tayo nga magunod iti baligi ayan. Alright. Ayan. So naimbag nga oras yo amin awan labas na ayan naimbag nga bigat aldaw kinmalem kinrabi no atin tuitenyo iti OFW ta ayan followers tayo ayan ikining medyo inain natin tayo iti sigat tayo kining madamdam malao nang manin ka trabaho manin ayan. Sobra ti podot na kakabsat ayan nanayunan ti kinangisit mi ayan makita yung ti rupa nim sila kami naladaman ayan